Okay, tiya. Thank you for subscribing. Yan pa rin to? Hmm. Sige. 10 viewers. At Welcome mga Lodi. Yun, thank you sa like mga idol. Double tap lang dos. natin. Maganda-gandang holiday ngayon. Medyo mahaba-haba. Walang pasok bukas. Friday, Saturday, Sunday. Happy weekend everyone and happy holiday. Uy, hop. Dayo mo na yan. Parang tumarsin doon. Huling tapon to eh. Ito tapon. Ano? Ay, doon yun ano nadampot na huli. Kanina siguro ganun. Tumalasik. Kulang kang barako. Hmm? Kulang. Kulang sa balik. 4, 6. Kulang naman eh. Kulang sa bahig. Aray mo. Lalo na aray. Kulang sa balik. So, Kung ganito, lock. Yan, ganyan. Lock yan? Daryl Goyo, shoutout sa'yo idol. Magandang hapon. Laban mo. Yan, lock to. Good luck tol. Lock na naman to. Pakasulit lang yung lalak dito. ang daming lak nun. Oo. Ito na kaya? 3 kinds oh. Walang iba eh. Meron natin. 1,000. 400. 400. 1, Letters, di pwede. 3, 4. Sarap na sama nun doon. Sabi lang, puro lak. 100. Uy, ito pusoy. Bawi lang. Talo. 200. 400. Buti 200 lang. Karot. Process, panotso. Ano ito? Walang habol bara ako. 200 pa dito. Yun. 100. 200, 800, sukli, 800. 1, 2, 3, 4, 2, 3 below idol, wala rin. 7, 8. Sayang. Mura eh. Go to. Talo dalawa. Magandang hapon. Yeah. Welcome. Oh, 500. 50 lang na. 500, 700. 500. Dos. Thank you for the likes idol. Double tap. At, oh, paano din nakakalat? Parang hindi nakakalat yung pera. Chip 50 lang yan eh. Palitan mo to. Yan, ito na lang oh. Yan, yan. Ito, palitan mo to. Yan. Yan. Ito, Ito. 100. Yan. Para hindi nakakalat ang pera. Deal. Xiong Xiang Xin Xiong Xiang. Hindi ko maintindihan ang pangalan niya eh. 8. Japanese. Auto mo to o auto ko to? Lak ka na naman? Lock na naman yun. Teka. Ba, pinagpala ka ngayong araw. Kami naman na ba? Ganda ng hawak mo doon. Boy, hindi pa umabot boy. Ay, sayang. Hindi pa nga umabot sa lock. Lak mo naman. Ang hirap ko. Hindi pa umabot sa lock. Aray ko.
Hayashi. Yes, shout out sa iyo, idol. Shout out for you. Okay, special mention dyan, oh. Idol Tamura, where are you na? Regine Diaz. Aranelia. Nawawala. Tulog pa yata. Proud na tayo. 500 pa naman yan. Hayashi. Talo. Aray ko. Aray ko. Talo. Nako. Puro talo. Ganda ng bara. Itong- Full king. Ano yan? Parutso? Parutso. Talo yan. Talo lahat. Oh. Full toppers. Full purpose. Full king. Talo lahat ah. Pakak. Okay. Okay. 500. Bayad. 200. 200 dito. 200 muna dito. 100. 200 dito. 800. Dos. Yan. Dos dito. Dos. Yan. 500. 500. Dos. Dos. 100. Aray Ito. ko. Dalawang. Sulihan ko kayo ng dalawang. 500 dito, di ba? Ah. 1, 2, 3, 4, 5. Dito 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Sarap. Kumabit na What's the tuwan. deal? Bayad mga lods. Idol Miles, good evening. 100 lang. Hello everyone. Taga 100 lang. Yun. Daryl Guyo. Taga Bacolod ka ba? Swerte naman baka nilak. Parang nakalak. Saan sa Bacolod, Idol Daryl? Anak. Take all. Alas. Tandaan? Ba? Sinabahan ka na yata. Malas barama eh. Daryl Guyo, taga Bacolod. Ano rito? Guyo. Mas Moklisen. Kapsa from Indonesia. Hello, shout out sa iyo, Idol. Thank you, Idol Miles. Shout out din sa iyo at sa mga kaibigan natin dyan na nanonood, na katabi mo. I love you all, mga idol. Enjoy the game. Pangit. Doon na. Yan. Oh, binabagot. Ang ganda ang bangkahan. 3 pairs lang yun. Okay. Oo. 3 pairs lang yung bara ng bangka. Floor May. Shout out sa inyo dyan, mga taga-Kuwait from Floor May. Hello everyone. Thank you for watching, Idol, and for the like and subscribe my channel. Pinakita ko tomorrow ng Mitigo mga barangay. I'm in Lodge. Talo. Ayay. Swerte naman. Sakit. Hindi pusoy tayo. Pusoy. Uy, pusoy nga yan. Ay. Parang yung ulo. Uy. Pusoy rin yan. Ay, hindi. Talo lang to. Ay, panalo nga pala to. Oh. Bakit? Tryo Bakit? ako eh. Oo. 2% lang pala yun. Uy, good. Hindi pusoy. Talo lang to, talo. Sabi Talo siya, lang dito. babamang queen eh. Sa, Ay, itong napusoy. Ayan o. wala pa rin. Queen 3. Ito napusoy ah. Talo yun o. Gilid. Ah. Sen, 3 lang yun eh. Tapong tayo sa lalim. Next time. 500. 500. Tandaan. Tandaan. Nanalo ako. Panalo Ay, yan. tandaan. Pusoy. Tama. Magbabayad na siya dahil. Ako pala magbabayad. Ito ay? Roslyn Sandali dito. Dunga. Shout out Pusoy to you, to, pusoy, Idol, pusoy. from Davao. Yan. Ngayong hapon Sandali din yung dito. kaniha Oh. sa inyong tanan, Idol. Taga From 500. Davao. Saan sa Davao, Ito. Idol? 3,
Yun. Thank you for watching, Idol, and for the like and subscribe my channel. 500 tayo, 500. Ayan. Yan eh. 500. Roland, Liban, 500, sandaan sabit. Sandaan sabit, sandaan sabit. Diba? 2,000 pesos. Idol, hindi kaya. 2,000 hindi kaya. 500 lang muna, Idol. Dave D. At, Idol Akbar. Hello, Idol. Christian Palomo. Trish. Shout out sa'yo, Idol Christian. Castillo, Idol, shout out. Castillo from Roslyn Luna. Na yan. Sino kaya yung R. Castillo na yan, Idol? May secret ka, ha? Double pay mo na. Double pay mo na. Ay, Rico, hindi pa nag-double pay. Ito oh, wala din. Double pay oh. Sayang. Pinitik mo pa. talaga naman. Itlog. Pitik sa itlog. Ah. Tubig pala eh. Ayan. Bakit? Ano nangyari dito? Big Balondo. Ayaw mo. Thank you, Dave D. Salamat, salamat. Crowd na natin. Ang galing dyan po. Dito. Doon niya ano yun, bago dumating. Hindi doon na. Kusoy ka. Patay tayo. Yes, Idol. Yan. Bawi na yan, bawi na yan. Pusoy tayo dun. Ay, mas lalo na yan. Aray. Ayan. Pusoy din ako. Ah, siya. Mas smoke listen. 100%. Thank you. Augusto Ito tinalo. Poprada. Magandang gabi sa Idol. Process toppers. Oh. Last two cars ka. Ito tinalo ah. Nag-be upcoming alas pa na eh. Straight lang eh. 1,000 mo na dyan. Wide mo na. Talo pa rin. Sandaan dito. Huh? Yun. Hindi ah. Ayaw. Na. 500. 500. Hindi ah. Para tayo magbayad muna tayo. Sukle tayo. 1, 2, By 3, age pala. 4, 5. Yes. Sukle. Pusoy tayo dito. 1,000. Juan, kaya dumari ka to na eh. Thank you. 200. 200. Pusoy di ba? So, ikaw. 100. 1,000. Rock. Yeah, yeah. 500. May bandit lang din. Yeah. Thank you for the likes and all. Double sa plan. Yon, Yahoo, bro. Magandang hapon sa'yo. Welcome. Cut. I'm missing you, been a long time. Yes, Jig Balondo. Ang ganda natin dito. Pusoy, Idol, Roslyn, Donga. That's what you call Pusoy here. But in the other place called, Katcha? Oy, oy. Baka may blood ka.
Libil lang yung kanina. Pagkat namin. Bibili talaga ng ano yan, 5,000 yan. Hindi lang. Hindi lang. Sibil natin ang huli eh, ano eh. Sibil 6 eh. Sama lahat eh. List lang yung mag-bill lang kami dun sa mga ilaw ng 500 ano, di. Bibili ng 6,000 yan. Yun na naman ang magpapaano sa inyo. Yan nga. Ito? No choice. Ito lang. Naro. Yes, idol. Thank you. Puso ako di. Oh, yun. Double pay. Double pay. Uy, Panalo yan. talo to. First pala. Nalo pa ata. Nalo pa ngayon. Ay, trayo. Tayo ko. Talo rin to ha. Panalo pa yan. Talo to. Talo. Sandaan. 100. 500. Meron suli. Lipit, idol. Jericho Delenya. Puso ko lang ang 500 ha. Puso ko dito. 100. Yes, idol Tam. Mawag Sandaan. talaga tayo. Tingin 500. Akin na yan. Puso ko lang. Ayun. Ayos. $500. Yeah. 100. Kaya din. Dos na to. Piso lang. Bilat. Puso bilaan. Ay, dos na. 15K. Hindi kaya doon. Small time lang doon. Small time. At. Gusto lang namin mapasaya namin kayo. Yung mga manunood. Okay. Alas. Para naging masaya ang tropa, idol. Al Rio Agad. Idol, 500 lang, idol. Sabi ko po. Eh, baka naman pagod sila binipi. Sabi ko po. Oh. Ay, dito yun. Ito na yung nandun na. Sino? Tempo. Sabi sa sayang. Aray mo. Tangay pangani. Pinangainan ng hangin. Tangay. Alam ka naman. Hindi pa na gano'n. Pero triste. Tangay, tangay, tangay. Hindi. Aray mo. Wala. Sige rin ito. Kulang na. Ha? Ano yung kulang? Ayun ano. Ha? Kasi nagpaga. May pasok. Ito na lang. No. Oh. Eh, ito. Yan. Uy. Naku, hindi. Nanalo pa. Ito na lang. Nalo pa to. Nalo pa to. Oh, panalo. Diba? May full ace, butaw. How good. Dropstone, thank you, idol. Straight. Uy. Baby. Ano pa nga? Ano yan? Oh. Nalo lang lahat ha. Very straight. Wala nakapusoy ha. Okay, diba? Wala nakapusoy. Nanalo pa ako sa ulo. Nalo Kung lahat. nag-full, wala tayong king, oh. King ang ulo nun. Oh yeah. 100. Ano yan? Tingin 500. 3, 4, 5. Ito 500. May sukli ba yan? Ito 500 oh. Tingin 500.
Thank you, Jericho. Delenya. Ulit, 500. 200. Yes, idol. Ah, sarap.